independent candidate-ni sakgni aro BJP candidate-ni sakgni support ka·anichi Conrad Sangma, Dr. Conrad Sangma government-ko rikna gita am·engachim. Ian dakmiting somoio PDF aro UDP-ni candidate-rangba, agangenchim ong·ode PDF aro UDP-ni MLA-rangba Dr. Conrad Sangmanan support ka·aniko on·aha. Koborrangko Legislative Assembly aro Highland Post-rango niksoani gita UDP aro PDF-ni MLA-rang NPP-nan support ka·engaha aro uandake Meghalaya a·dokko re·dilna gita da·o NPP party-an government riktaigen aro ruling party ong·taigen, uandake Dr. Conrad Sangma March-ni 7 tariko Chief Minister-na ku·mitchitaniko dakgen Raj Bhavan-o. Aro uanona Prime Minister, uandake Home Minister aro dingtang dingtang dal·dalbegipa leader-rang re·baemna bakko ra·na gita sienga. An·ching niksona gita man·gen, next video maina dal·dalbegipa dilgiparangan re·baenga, Meghalayani Chief Minister-na Dr. Conrad Sangmani ku·mitchitani salo.